point correct. Ako na putol. Box out ka dudong para Kurang ya. pagkuhan siya play. Sa Jinggoy. Shot clock down to 5, 4, 3, 2, 1 point connect. Kalabi mo ngayon. Rep, the play ni kamay rep. Mr. Tandoy pumukul. 2 points connect Mr. Tandoy. Sabi na ni Rata na ba yun? Pat na lang. Okay, delivering yung ball, Mr. Janry. Shot clock down to 5. Nice, Kawang! My friend, si Tandoy. Pumasok. Wow. 1 point connect again, Mr. Tandoy. Tulungan lang. Jinggoy. Jinggoy. One point ka ng Mr. Tandoy. Nice. Jinggoy. Wala. Dua na lang. Nakuha ni Mr. Ron. Kulang nyo. Ay, didlock na yun. Okay. Oy. Gago. Isa ka out. Trip. Lucy ba yan? Fred. Bulang ngayon sa Traki 2. Score, big luck. Payo pa. 13. Teris na nasod ni Dodong. Atraki Jinggoy. Dealing the ball. The shot clock down to 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Set clock na to. Out. Set clock na. Bola sa quadrat. Wala magigugring. Kalabyo through. Friend. Pinasama Mr. Kalabyo. Shot clock. Shot clock down to 5, 4, 3, 2, 1. Ay, Time. Ayaw. Wala na. Wala na. Shot clock prep. Henry. 1 point correct. Mr. Tandoy. Pumukul. Wala. Nakuha ni Mr. Kalabyo. Eh, kapuya na. Kalabyo, hindi mo ball. Nakita na Ay, masahan. nagkasosonas kayo dudong oh. 5. Nagaswaso na. Soso na ba? Sorry. Ang balos dito. Jandri yan. Wala. Nakuha ni Mr. Atay Kalabyo. ko eh. So Mr. Tandoy. Patay na Pumukul po. again. Bang! 2 point correct Mr. Tandoy. Jinggoy. That's 5, 4, 3, 1 point correct. Ye. Jinggoy. Wala. Nakuha ni Mr. Kalabyo. Edwin, kaya kay Edwin. Jinggoy. Wala. Nakuha ni Mr. No, saraw kayo, wang-wang. Mr. Horanio. Dulog pa yung bawang. Meron Mr. Jandri. Jandri. May bag ni mamang. Ay, kuhan mo. Wala. Nakuha ni Mr. Efren. Pinasa ni Mr. Iwa, Bendoy. sana eh. That left down to 5, 4, 3. Wala. Nakuha ni Mr. Kalabyo again. Si Tandoy. Bumukul. 2 points correct. Nice na. Mr. Tandoy. Sabit parada. Jandri to Jinggoy. Wala pa rin. Nakuha ni Mr. Nice, Efren. Kawang. Si Bibi Kinsi ba? Yang nasahan lang ng Mr. Ilan? Kalabyo. Tres, unong. Shot clock down to 5. Ay, tulungan ako tre. Wala. Nakuha ni Mr. Jandri. Jandri, the new ball. Kaya naman Mr. Jinggoy. Shot clock down to 5, Tama 4, na. Tama dahil 3, tama. 1 point connect. Patay gid. Wala. Nakuha ni Mr. Jinggoy. Bumukul. Wala pa rin. Nakuha ni Mr. Kalabyo. To Efren. 1 point connect Gol Mr. ba? Efren. Wang-wang bay. Score. One point connect mo to. 1 point connect Mr. Pat. Lamang na upat. Wala. Nakuha na Mr. Foul. Tulo na lang. Efren. Jinggoy. Pumukul. Wala. Nakuha na Mr. Efren. Giving ball. Pangirak masahan. Uy. Nice. Easy. 1 point connect. Lamang sila. Upat. Jinggoy. Dudong. Jinggoy. Pangirak masahan na Mr. Jandri. Wala. Nakuha ni Mr. Kalabyo. Kalabyo. Giving ball. Shot lang, John Patay, 5. gid. Turn around. Wala. Nakuha ni Mr. Jandri.
Jeffrey. Jimmy Wall. Menyerang pasangan. Shot lang sa 5. 1 point connect Mr. Jandri. Patay. Jinggoy. 2 point connect Mr. Jandri. Jinggoy. Jinggoy. Pumasok ko. At may kasama foul. Hold the break. Time out. Hadraki 2. Jandri foul. Remain time. That's 12 minutes and 37 seconds. Lamang mo, lamang mo. Ganun yun. Apoy. Wala. Nakuha ni Mr. Op, ilahara. Natawa threat. Kalabyo. Kurang nyo. Wala ngayon sa underdog. Kalabyo yun. Jipping ang ball. Tingnan pasahan. Tingnan kami sa Tandoy. Shot lang down to 5. Full. Nice! Uy, 1 point connect Mr. Efren. Si Jandri. Wala. Nakuha ni Mr. Efren. Tingnan ang pasahan. Tingnan kami Mr. Kalabyo. Shot lang down to 5. 4, 3, 2, 1. Hulugan. Shot lang. Wala pa, oy. Ayo sa iwan. Goal na yun. Mudagan ba ng oras ba? Ayo sa sirado. 0.9 kaya ano, 0.9 pa na. Ayo, sirado. Okay. Sige, sige ha. Ay, mo pag ay mo pag binala. Ganyan ka mo. Sorry. 2 points connect. Palong na yun. Sakar. Okay, Dandoy. Si Jandri. Adjusting the ball. Pippin. Dandoy. It's 5. Full. Oy. Sabi ng violation. Tatik man. Okay, Mr. Jandri. 2. Horanyo. Harap din Mr. Efren. 1 point connect. Si Dandoy. 2 points connect Mr. Dandoy. Ball Mr. Jandri. Adjusting the ball. Shot lang siya ang point. Wala. Ako na Mr. Jandri. Yeah, Balbert. It's friend. Simi warning for penalty. Shooting foul. Time. Simi warning for penalty on underdog. Andy Paul, yun ni. Oh. 1 point connect. Dandoy. Patay. Wala. Karon sunod. Ay, Dandoy. ambot. Murag wala. 2 points connect. Dandoy. Efren. Ball ni Mr. Efren. Adjusting the ball. 2 points connect Mr. Efren. Maayo man. Si Jandri ngayon. Jimmy Mon, ngita korsuhan. Shot lock down to 5. 4. Patay. 1 point connect Mr. Calabio. Si Jandri. Bukol. Wala. Ako na Mr. Horanyo. 1 point connect. The meantime, that 11 minutes and 1 second. Wow. 1 point connect. Wala. Okay, kulang ngayon sa traffic. Dami Jandri. Kasi may ball. Para sa Mr. Calabio. Up. Foul. Warning for penalty ang underdog. Warning pa. Foul by friend rip. Remaining time is 10 minutes and 50 seconds. Uy, 10 minutes lang daw. Nawala na si Calabio. Relax Calabio lang. to Dandoy. Kumukol. 2 Patay. points connect. Di naman abot. Suha traffic Jinggoy. Wala. Ako na Mr. Jandri. Wala pa rin. Ako na Mr. Calabio. Adjusting ball. Kumukol.
Wala, oy. Foul Efren. Uy, tuwa daw, friend. Isa na yung natawag. Number 21. Dua ka referee. Dua ka referee yan. Wala niyo foul. Wala pa rin. Give warning. Harap yung ngayon. Patay. Wala. Ako na Mr. Goy. 1 point correct. Hoy. Saving in the line. Atrabi Jandy. Yung ball na kay Mr. Palabi. Kaya sa Mr. Jinggoy. Pumukol. Wala pa. Wala. Uy. Nice, Kawam. Kaya sa Mr. Buranyo. Pumukol. Wala. Out Mr. Sandoy. Bilang ngayon sa remaining time of 10 minutes and 10 seconds. Jandy ngayon. Dribbling a ball. 2 point connect Mr. Jandy. Upat na lang. Palabi. Upat labaw. Si Sandoy. Wala. Bulan sa Rocky 2. Play time na abong. Remaining time of 10 minutes and 4 seconds. Wala. A big move out Mr. Sandoy. Sandoy doy, friend. Para sa Sandoy. Deta minta. 1 point connect. Si Janry. Janry sa Jinggoy. Turn around. Pumukul. Kita sama Mr. Sandoy pala. Oy. May tumawag ulit. I love you. Penalty na repan. Penalty. Remaining time was 9 minutes and 44 seconds. Big bang sa Calabio, si Tandoy. Big bang ball. Kita putahan, kita sama Mr. Calabio. Calabio, harap ni Mr. Just 5 seconds. Up. Foul Mr. Horanyo. Apa? Foul Mr. Horanyo. Wala na mo dia. Okay. Calabio mo yan. Big bang ball. Yan ang Mr. Tandoy. Mukul. Wala. Nakuha Mr. Roy. Hold good. Double foul. Foul Mr. Calabio ni friend. Sinahinay na mo dula ha. Dili mag-init ang ulo. Kaya buwan ako. Ah, just. Penalty na penalty. Ah, double foul. Wala. Bola sa atake. Dili mag-init ang dula ha. Kaya undang ng dula ron. Gos. Efren ngayon. Holy Correct. Time out ang ay sabar day. Sabar day. Bali wang. Ay bali. Relax sa uwang. Janry. Bring a ball. Kita bertahan. Sudah Joy. Pangiti. Wala. Ako na Mr. Janry. Janry. Ajing Joy. Pumukul. Wala pa rin. Ako na Mr. Calabio. Calabio. Labaw mo. Bring a ball. Pumasok na sa Mr. Kirwin. Wala. Ako na Mr. Kirwin pa rin. Wala pa rin. Ako na Mr. Janry. 1 point correct. Bang Mr. Janry. Wala. Nakuha Mr. Jandoy. Giving a ball. Pumasok. Sinasama Mr. Jerwin. Nice. Bang Mr. Jinggoy. Pumasok. Oy. May kasamang foul. Mr. Calabio. Holding foul Mr. Calabio. Panan. Pinalty na underdog. Pinalty na.
team foul. Siya, ang ipakuha underdog. na lang sa Ilaya. Isa lang. Patay oras ba? Yeah. Okay, Jinggoy, tingin ka ng isang free throw. Jinggoy. Wala pa rin. Ako naman sa Jinggoy pa rin. Mukol. Wala pa rin. Ako naman sa Jandri. Jandri. Wala. Ako naman pa rin sa Jandri. Spark take ang shoot. Wala kabot. Wala. Wala pa rin. Ako naman sa Calabio. Calabio sa Tandoy. 2 points na rin sa Tandoy. Sa Jandri. Jinggoy. Wala. Ako naman sa Calabio. 1 point direct. Si Jandri ngayon. Pulo na. Mukol. Wala ako na sir. Jinggoy. Wala. Relax lang, lamang mo pulo. Dito sa door. Bumukol. Wala. Nakuha namin sir. Surat nyo. Relax lang, lamang mo pulo. Jandri. Jinggoy. Set na sa fight. Wala. Nakuha namin sir. Tangiti. Tangiti. Hindi nakakasahan. Shot clock down to 5. 4, 3, 2, 1. Shot clock na red. All red. Time out.